Haimena ze hegi mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ndikeu zie 3 tingkum kum 2024, sum mai ting hegi gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Bihar State ge chuna ting tepuak ting tingsia zai tingrui ndua ze bambe gene hezie 13 lungki gene kaha kedi kedibe seruk sing ze sia chang de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 ndikeu zie 1 gene Indiaram kedei ge criminal law hingde kai gai ze bambe zi ze Hindi sang Hindi runne bam de lei, zai Hindi runne mak ze pe zi Sanskrit ne du bam ra hangge petition Madras High Court ge kai gai de lei ze sa lei. Governmentme chunane GST pekeu nsangne release tewtewbe ze tew ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge governmentme lam gene ngkau tatewbe ne penui GST pekeu nsangne data release tewtewbe ze tew ta ra mei kacheube ze pelam ze rangchi gai mak de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du governmentme chunane GST gu data pekeu nsangne penui release tewtewbe ze tew ta gu de lei ze cheu ze tat tibe ncheukeu ge governmentme ne penui ne GST gene data release tewbe zai data penui ne release tew gaibe ge 1.74 lakhs crore penui ne GST gene kachak rangkâng ze collection tew gai de lei. Kane leuse du chunage governmentme ne GST data release tew ta rabe ze ngkau tatewbe ne tew ta ra ku mei kacheube ze mâ du pelam ze chî nchi mak lei. Zai governmentme aize GST data penui ne release tew ta lei dizai nane anui gume publicme gu penui taige GST gene kachak rangkâng tat tatbe ze penui taige aikie ga ze crore ne crore wang wangbe ze ndaigumbe chui ge develop hangge tei tatew gai gu mei kacheube ze mi du chi ta de lei. Chibe ziegene aibe lam ge ze Indiaram kedei gu Sansad zai Parliament ge ze opposition partyme hesam ze penui teichu gai leune i ra de lei GST data release tew ta rabe lam ge ze. Uttar Pradesh State Hathras kacheube bam ge, nzimai ge Hari Baba kacheube gu program bambe ge, mina hang 100 si sone du kieme, penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu zai mina hang 150 sone du kieme chige kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh State Hathras kacheube bam ge Hari Baba gu program bambe ge ngkau tatewbe ne aigumbe kiria gumbe chige ziemmena keringbe ze ngga gai ra chang lau dizai nane chige program luai gai lu ze kampat pehi ge Bagdor kacheube ze ziemmename ne kat-kat ze ziemmena kesang di ze chui kelui ze patpeibe gene kiekeu ze penui peireige chai kesip chai penui du ze chai mama tewbibe gene mina hang 100 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chuna chige penui keringbe kekieme ga gai dibe changge Uttar Pradesh State gu government tei ze bamme action ge lamui de lei ze cheu ze Indiaram kedei gu body pei Prime Minister PM Narendra Modi ne du Parliament ge samsabe hige Hathras ge aibe kakeleube ngka seudau gai lu ze pa ne pesuisiabe sam benai pelung i makbe sam ze du peichang gai de lei ze cheu ze chirun mak ze chige Bagdor acheube ze kat-kat ze chui kelui ze patpe gene penui keringbe ga gai dime ki kelak hangge centre governmentme lam gene kachak rangkâng lak na lak na nga ra hangge elan ze tew gai de lei ze cheu zai kahezamme hangge penui ze teleu ra hangge kachak rangkâng 50,000 50,000 pei ra hangge elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aliame state governmentme lam gene chuchu ge penui keringbe ga gai dime ki kelak hangge kachak rangkâng lak na lak na pei ra hangge elan ze tew gai de lei ze sa lei. Zai chige aigumbe lukat gene mina hang 100 sone du kieme mâ du perongki gabe zai petâu gabe gene penui keringbe ga gaibe ze chi program Hari Baba gu program bamme ge ze ziemmename bam ra hangge 800,000 hang runne permission ze pei kau lei ze cheu kane leuse du mina 150,000 sone du kieme chige program ge ze wangchang di de lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmena kie dibe ne du mina kekieme penui keringbe ze ngga ra hangge chang di de lei ze sa zai chige kakeleube patpe ze hegî nchat kena gene nchat kena pi aigumbe hige chige kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 keriekeu hezie 6 mai ge ISROme ne Aditya L1 naimikme lang gai ze bamme ze halo class ze keraibe set ze tebeitew kam gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai Aditya L1 ne chibe keraibe set halo class riak kechangbe tebeitew ra hangge hezie 178 tingnaimikpui nang di de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Allahabad High Courtme bau ne herasia lam ge ning kahereube sam ze sa gai de lei ze kacheu de lei. Allahabad High Courtme ne sa ze chunage herasia ge ziemmena kiebe ramme ze du mâ ti ge mak ze minority chang kam gai ta gu de lei ze Allahabad High Courtme ne sa de lei. Pelam zane anui herasam pau ra tat ra zai hingde pau ra hangge anui gu right zai anui ze freedom anui taige permission ze lu mak leu se du anui ze tewdau duibe ta lei. Kagene herasam pau ra zai hingde pau ra hangge permission pei zai penui ne freedom pei gaibe ze meramme ze merasie ge convert tew ra hangge pei kau mak lei ze Allahabad High Courtme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge mâchi kemeume scientistme ne anui haimena ning hereu rabe chunage kedeirei ge hedui tingkai kaheleibe ziegene hekau nga zai hekau ruine ramme pelane 1722 riagume kedeirei gene nggatut kai rabe gum ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chibe hekau ruine zai hekau nga ngkau kau puimi pezat kecham kechambe zat 3722 chuna kedeirei gene nggatut kai ra gum bambe zane kedeirei ge hedui tingkai kaheleibe zai kedeirei ge hedui tingkai kahebabe ziegene zai penui ze tewchat nibe ramme misongga ze bambe ziegene lei ze mâchi kemeume scientistme ne ning hereube lam ge rangtuâ gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge zat kena ngki menai Kuki makak ge keleu zai kebuakbe chuna ibi gai lube changge tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene Manipur State ge ze mei kedibe meibe zai gari mpui kisiabe ramme ne chunage ziemmename ramme lung hereu zai chirumak ze penui ze du ning hereu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge chunage tingsia zai tingrui ndua ze bambe ziegene gari mpui keramme ze du misongga ze sia di zai chirumak ze Manipur State gu minister ne du chige gari mpui kisia dibe ramme zai chirumak ze mei kedibe mei kebe gene ngkau kau sia di mei kacheube ze chî zai ngau chang gai ra hangge du tatrua gai de lei ze kacheu de lei. North East Nagaland State ge du naikum tingkum kum 2024 tepuak ting chunage tingsia zai tingruibe ze saukeu mak ze rui ndua ze bambe ziegene Tening Subdivision gene Peren Town tatbe gari mpui ki ramme ge ze hemei kedibe himlua ramme meikeu ze gari ramme pak nrui ra hangge hereu dibe ziegene chunage chige gari mpui ki ta ze teleu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe Tening Subdivision benai a Peren Town kakge ze gari mpui ki kedibe ramme zai gari mpui ki ge hemei kedibe ramme meikeu gai ze bambe ziegene gari ramme tat nrui hereu di ze chunage heta tewtat ze bambe ze tewluai mak re lei, tew ndua ze lamui lei ze sa de lei. Assam ge Kaziranga National Park ge du chunage tingsia zai tingrui ndua ze bambe gene park ge ze 60% sone du kiebe hedui ne nai nam di de lei ze sa lei. Chibe ziegene chige Kaziranga National Park ge hekau ruine bamme ramme chunage Karbi Anglong biapime tat che lamui lei ze sa lei. Chibe ziegene chige Kaziranga National Park ge nsi tinggeu ze bamme ne chige gari mpui ki Karbi Anglong tatbe mpui ge ze kuai kuai ne zai pe mâ pi lu ze tat ra hangge du penui ne rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane hekau ruine ze gari mpui ki cross tew lu ze misongga ze Karbi Anglong biapi chunage tat che lamui lei ze sa lei. Chuna Dima Hasao District ge du tingsia ze bambe ziegene Haflong gene Harangajao tatbe mpui ki ramme ze misongga ze hedui ne tew'nsia kam di ze bambe ziegene mina 1000 sone du kieme chunage pelak che lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui taige tewsak che du cham ze chunage hereu ze lamui lei ze cheu zai chirun mak che District Administration me lam gene du rangtuâ gai ze Silchar gene chipau ngkang keu rabe leinane Meghalaya mpui gene tat ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane gari mpui ki sia zai gari mpui ki ramme ze hedui ne misongga ze tew'nsia tuan dibe ziegene gari mpui ki tat helei ra hangge du District Administration me lam gene du rangmi ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Namai ndikeu zie 3 tingkum kum 2024 sum mai hegi gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai subscribe tew gai mak che bamme ze subscribe tew gai ra hang du kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.